Actually, oro phai sok phaimani kaisa ni reason. Chini o talni no phainai 15, 16, 17 o chini Tribal Welfare Department bai naikoljak chini khachuksa. Belai bwkha kaham maya gwnang montri takhuk okra Bikash Debbarma, boni yuk yuk wngmani bisingtwi, boni department ni borok rok yuk yuk wngmani bisingtwi 148 Bhagwan Birsa Munda ni achaima salno rwgwi Jonojatiya Gaurav Divas hwnwi palainani thangwi tongo. Chini joto Tripura hasteni rwchap kwrwng, mwsa kwrwng tei North East ni bo phainai Assam, mane, North East ni je state tongmani, not only North East ni state, chini international je chini belai ganani hakotor Bangladesh ni bo phainai rwchap mwsamung tobogwi. Abono khatung khajangwi no tini bwswk jora tei bahai wng tongkha hwnwi phaimani achomsa norok bai malai rw phaikha, belai hambai norokno bo. Tei joto chini Tiprasa rokno, not only Tiprasa, Tripura hasteni joto borok rokno koya muchugo, 15, 16, 17 phaibaidi, phaiwi rwchapmung mwsamungni bisingtwi chwng bai gwdal phaibaijadi. Tei not only that, chini Tripura hasteni minister rok to tongnai no tongnai, chini hakotor, Bharat hakotorni minister bo phainai, chini central minister, chini Tiprasa montri no hwnsino, chini Jonojati ni central minister Munda ji song, tei Orang ji song, tei Todu ji song, kwbangma borok phainai. Chwng mudda kok chini Tiprasani rwchapmung mwsamungno twi adino chwng rwchap laiwi, mwsa laiwi chini Birsa Munda jino chwng muito khainai, bini achaima salno rwgwi o rwchapmung mwsamungni panda wngnai. Aswk no hambai. Tamo nuk phaikha jugalimung rogo? Jugalimung to kaham no, je khlaimani belai kaham, belai kaham kheno khlai lai tongo. Tei ani logo to norok nukha sai no mano. Chini Jonojati Jubo Morcha ni cultural secretary borom gwnang Prithvish Debbarma, bo phai sok phaijak. Belai khe hambai. Ata nwng saka, Bhagwan Birsa Munda, bo to Jharkhand ni se. Bo bai chini Tiprasa rokni bo mohai halok kwrwngmung tongwi, bono twino juda khlaiwi o ter khaina thangjak tongkha. Bono bo bwswk halok kwrwng, kwrwng ya, boi kok ya, bo bo khoroksa jonojati hwnsino tribal ba. Khe bo aige British rokni amolo 19th century o British rokni je kusubmung, je British bai je satokjakmani, aboni yakni yoknani bagwi bobo British rokni tola tei tongliya, norokni satokmo chwng tei soiliya hwnwi chini tribal rokni bagwi bo manthai soksaino twi kok sakha, Ingres rok bai kwbangma jaga nangkhru laikha. Aboni bagwino bono muito khlaijago, mane boni o 148 achaima salno rwgwi chini o program je wngna thang tongo, abangno mane bwswk halok soklai he, mane bobo chini Bharat haktor phiyokjaknani a jorao Ingres rok bai baksa, Ingres rokni bagwi chini borok rok tribal rokni bagwi Ingres rok bai nangkhru laikha o kok se, abang se. Hambai. Swarna Kamal Jewellers ni Dhanteras Dhan Samriddhi. Dhanteras ni bagwi 3rd November ni simi 14 November jora tongnai sep kaham, khaikwlaimung tei sokat. Joto manwi paimani logio tongnai rangchakni puisa, abono karwi bo joto manwi paimani logio sokat bo tongnai. Mega Lucky Draw o 40 gram ni rangchakni kan manwi, Daily Lucky Draw o khe kaitham rangchakni puisa. Hirani kan manwini bainao 100% khaikwlaimung tei rangchakni kan manwini bainao khe 25% khaikwlaimung. Hirani kan manwi paimani bumper lucky draw o khe Malaysia o thangnani trip rwjaknai. Kwcham kan manwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham rwjaknai. Dhanteras Dhan Samriddhi jotoni nogono pohor khe chwngsai tongthung. Tripura ni joto lukurokno no Dhanteras Dhan Samriddhi ni bagwi kha kaham yapharo. Swarna Kamal Jewellers, nini swlai teibo khachuk. मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जोहार। November talni sal 15, Bhagwan Birsa Mundani achaima sal. Bharat ha kotorni juda juda thai bai baksa Tripura hasteo bo Jonojati Gaurav Divas mungwi palaijaknai. Phainai November talni sal 15 ni simi sal 17 jora. Astobal panthoro hohom dodom khe o panda khlaijaknai. Pandao hasteni siri sitini rwchapmung kwrwng bai baksa Uttor Salka haste tei Bangladeshni rwchapmung kwrwngrok manjaknai. Pandao tongnai siri sitini thwngmungrokno khobwi Indigenous Food Stall. Khulumkha jotono, joto lukurokno. Bwskangni November ni 15 tarik tei 16, 17 tarigo chini Bharat hakotorni chini Birsa Mundani jormodin. O jormodinno naharwi chini Bharat hakotorono bini jormodinni upolokhe chwng bini jormodinno no chwng Jonjati Gaurav Divas. North East ni joto bukung bararok chini chamung, kanmung, tonmung, mwsamung jotono sri sitini je chini culture mono chwng phunukjaknai. Aboni bagwino joto je hasteni joto lukurokno ang koyo, jotono manjana wngthung, jotono phaina wngthung. Astobolo. Hambai, khulumkha. কাঠি জাংশন। আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং non veg, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice. Indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution no. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.